Bhei bon lok, mage bilinei nirban no pai. Hani hani sogo pani pelai bilinei nirban no jai. Nirban hono ekkan pebar jinijo noi. Siyan olode monot upolobdhi oi parede ekkan monor sompot. Ingrejire ami jiyan realization hoi. Jiyan mage siyan pedak. Ekkon hono manje lega no sigilakkun, ham horoj no gurilakkun. Ei bana at padi theng thidik thidik guri thelakkun. Bhei bon lok, dan dokkina gotteyo hone hottoman protipol pai, siyano judo judo. Hone henanyen guri dan dokkina gore, siyanyen guri tarar protipolani, tarar pholani pan. Je je anye guri biji lagai, te siranyero phol pebo. Je je anye sara lagebo, se sarabo gaj pebo, se sarabo phol phul pebo. Je manje lobi chetona loi 1 tenga dinei lakh tenga magede oi, siyanore dan no hoi. Siyan olode ju hela dokken. Siyanore lub ar tiroj hoide. Ju hela mane hi? 1 tenga dan dinei tui lakh tenga pebe pebe ajar ju hela helande. Te dan dena mane ju hela noi. Bhei bon lok, jibe sroddha sitto loi dan de, te olode 1 tenga lakh tenga pebatte, 1 tenga dan dinei lakh tenga pebatte dan no de. Manjor bale dok, mongol ok, sugi odok gurinei di palle siberoi bej guri punyo oi. Gozen Buddho hoyede, dan dena olode chitta alankara, chitta parikkara, chitta visuddhi obatte. Iyanor otto olode monanore dol gorana, monanore upohar dena, a monanore pobitro, bisuddhi, pon guri ragana. Ar jibe lubo sitto loi dan de, dan didayu jene jei thogai oi, hodar hoda. Hiyongot bajon hodora dan dinei, otoba je hono ekkan jinis dan dinei, jibe judi siyani thogai oide oi, thogenei no pele bejar oide oi, sokkene tar monot lobha, dosa, moha jagegoi. Mane olode lubpan jage, rakkan jage, aro ogyanan jage. Jibe dan dinedi lub jagede oi, rag udede oi, hutturi oide oi, ogyanan jagede oi, siyanot dan no obo, siyanot phol no obo. Ei sokkene punyo gora jene je pap oide. Ei dhoronor osroddha sitto loi dan dunne manuchunor honodin judi tara munuccho hulot jormenei se danor pholani pande oi, osroddha sitte dan dinedi se danor pholani pande oi, tara bhog guri no pan. Jemen hodar hoda, hiye manje agonde, hiye hiye manje agonde. Tenga poje soi sagor, dhon sompotti soi sagor. Hali tara siyani bhog guri no pan. Osuk onei horoj oi pare, accident onei horoj oi pare, manje daget guri paron, agune puri jei pare, paniye dube pare, sorkare hi honne hari loi pare, je hono ekkan ogodon oi pare, pujok guri pebak, pujok guri jai oi. Ei nanan babotte guri siyani tarattun aran. Iyanor phol olode ui ago amolot tara sroddha sitte dan no dun, lobho sitte nolai dan dun, dan dinei tige peyon sompottiyani otoba je hono ekkan tara jinissani hintu bhog guri no pan. Ar jara sroddha sitto loi dan dun, tara dhon sompottani hono jone hari loi neje no paron. Tara gom dejot, gom jagat, jidu nirapotta age, sadin guri thei pare, ei sidu jonmandoi. Ar hiye hiye agonde, hiju ago jormor banye hormor darai, banye jagat jormeleyo, ei ihologot punyo gurinei, buddhi hadenei, ham sojja gurinei, tara gom jagat, gom manjoloi, ar gom poribejot porondoi. Ar hiye hiye agonde Punyor darai gom jagat jorman, gom giritti gorot jorman, halik iho jormot pap aro okusol hormo gurinei, mod ganja heroin henei, bojong bojong manjuloi milinei, bojong poribejot porondoi. Te senottei dan dena mane olode 1 tenga loi lakh tenga pebatte dan no dun, 1 tenga loi 1 koti tengatte dan no dun. Jen jen kothin sobo dan icche, manje ekkene uggo madi dola kolpotru gacchot tange tange dibakkoi, uggo madi dola loi tara ekkani bui, ek ekor iye dihani bui bor magibakkoi, se dhoronor guri dan no dun. Buddhor hoda loi dan dunne olode je monan dol guri pare, monan haje pare, mono gereng, mono hajorani jai para, ei sei manjor bale dodok, mongol ok, manjor sugi odok, somajot sugi odok, jibe pibe, jibe dana pebo sibe sugi ok, ei moitri koruna loi jibe dan de, siberoi mongol oide. Te ei senotte dan di jana pore. Ek somoy Buddho hoyede, Buddho pijor gorotte iyere Sariputto Bhantere Buddho, Sariputto Bhante judi Buddhore dan dede oi, ba Buddho judi Sariputtore dan dede oi, har bej punyo obo. Ami hobor no peye manuchchune hoito hoi paribong, Buddhore je dan de tar onne bej punyo obo. Hodar hoda, Sariputto Bhante Bhogoban Buddhore judi dan dede oi, Sariputto Bhanteroi punyo obode, hette te Buddhore dan dette. Hintu Buddho hoide siyan no hoi. Buddho hoide uggo Tothagot, doba Buddho judi Sariputto Bhantere dan dede oi, Buddhor begottun bej punyo obode, kusol obode. Sariputto Bhante Buddhore denattun bej Buddho, Bhogoban Buddho Sariputto Bhantere dan dena olode begottun bej punyo obode. Haronan hi? Haronan Buddho hotte je hobor penei pei dan dede oi, monan sroddha chitte dan dede oi, ei dan dile ei ei oi, iyani oi, monan pon oi, monan gerengani hajor bijorani haja jai, ei siyani hobor penei pei je bej dan de, te aro bej punyo oi. Iyot hodar olode Bhogoban Buddhor uggo te Somyok Sombuddho bekkani hobor pai gyane gune. Henne hure dan de siyani bekkani hobor pai. Senotte Bhogoban Buddho Sariputto Bhantere judi dan dede, Bhogoban Buddhor bej guri punyo obode. Te senotte olode dan dena mane olode, pebode sibe noi, jibe dibo, sibe mone henanye, sibe mone huddur pon age, pobitro age, suddho bisuddho age, ei sei pot adene ade tar punyo pholani obode. Te senottei pebode manuccho noi, dibode manuccho mone henanni, ei se siyan adene ade manjor bej bej punyo oi, aro hom hom punyo oi. Ekkan jinis oi. Uggo sroddha loi dan di janile punyo obo, aro dan di janile punyo obo. Honna pebo, honna no pebo siyan no hoi. Bhogoban Buddho hoyede hi, sroddha sitto udili jare mone hoi tare dan dena. Te jai hok, ei iyani ecche holung mui. Aro ekko video-t mui em bhante unore dan dena, bhante une hette dan di puribo, bhante une hette somajore dan di puribo. Ar ikke COVID-19 ecche, indi undi durjog eje, indi mohamari oi, se jagat bhante une mujunge nei, da ekkunore dan dedon, hette dan dedon, ar hoyekko bhante agonde, iyani biruddhe tara hoda hon, bhante ole bhikkhu ole dan di no pare, e tara se hintu tara se poidene, tara hoito biret biret iyet thebak, bhog bilasot guri thebak, hodda ego sogot udibak, gari gora hinibak, hintu somajor bela iyen iye no goron. Te mui ei poidene hijoi aro hoda hom, practically, historically, aro Buddho hi hi oye, history-t hi oye, Sri Lanka ho, Burma ho, Thailand ho, Chin, Japan, Korea ho, Tibet ho, Mongolia, je hono ekkan dejchani bhante uni henanye guri tara balet gocchon, henanye guri tara itihassan bijokkan baneyon, se poidene hiju hoda honi hobat hom mui, hiju aro ekko sigon sagon video banem, 9-10 minute bidire. Te ei hodani iyot mui thum guri dongor. Te iyani olode just ekkan amar, hi hobo, general knowledge. Amar ekkan sadharon gyanotte mui sigon sagon video mui share gorongotte, mui tomare hoi dongotte. Bekkunore arekbar baledi janangor, hojpana janangor, moitri janangor.